petualangan Lulu. Hai teman-teman, Lulu sedang berada di bawah laut. Apa kalian tahu hewan apa saja yang ada di laut? Yuk, kita cari tahu bersama. Dugong. Dugong adalah hewan laut jinak yang suka makan rumput laut di dasar laut dangkal. Anjing laut. Anjing laut adalah hewan laut yang pandai berenang dan sering beristirahat di pantai atau Kepiting pom-pom. Kepiting pom-pom adalah kepiting kecil yang membawa anemon laut di capitnya seperti pom-pom. Gurita adalah hewan laut berlengan 8 yang pandai bersembunyi dengan mengubah warna tubuhnya. Kelinci laut. Kelinci laut adalah hewan laut kecil yang lembut dan bentuknya mirip kelinci. Paus orca. Paus orca adalah paus hitam putih yang kuat dan sering disebut pembunuh paus. Lumba-lumba adalah hewan laut yang cerdas dan suka melompat di permukaan air. Hiu zebra adalah hiu bercorak garis seperti zebra saat muda, lalu berubah total saat dewasa. Hiu macan adalah pemangsa laut besar yang dikenal karena pola garis di tubuhnya. Hiu paus adalah ikan terbesar di laut yang makan plankton. Bintang laut adalah hewan laut berbentuk bintang yang bisa menumbuhkan kembali tangannya. Hiu karang sirip hitam. Ikan hiu sirip hitam punya ujung sirip berwarna hitam dan suka di laut dangkal. Anemon laut adalah hewan laut yang bentuknya seperti bunga dan menempel di batu atau karang. Hiu gergaji adalah ikan laut dengan hidung panjang bergigi tajam seperti gergaji. Hiu martil adalah ikan besar dengan kepala berbentuk seperti palu yang membantunya melihat lebih luas di laut. Ubur-ubur adalah hewan laut yang tubuhnya lembek dan bisa menyala di dalam air. Lobster adalah hewan laut yang punya cangkang keras dan capit besar untuk menangkap makanan. Ikan dori adalah ikan biru kecil yang ramah dan suka hidup di laut hangat. Paus beluga Paus beluga adalah paus putih yang suka bersuara lucu seperti sedang bernyanyi di bawah laut. Ikan lele laut.
Ikan lele laut. Ikan lele laut adalah ikan berkumis panjang yang hidup di laut dan pandai mencari makanan di dasar air. Belut laut. Belut laut. Belut laut adalah ikan panjang licin seperti ular yang hidup di dasar laut. Ikan kerapu. Ikan kerapu. Ikan kerapu adalah ikan laut berbadan besar yang suka bersembunyi di antara batu karang. Ikan pari. Ikan pari. Ikan pari adalah ikan pipih yang berenang lembut di dasar laut dengan ekor panjang. Penyu laut. Penyu laut. Penyu laut adalah hewan laut bercangkang keras yang pandai berenang dan suka bertelur di pantai. Ikan badut. Ikan badut. Ikan badut adalah ikan kecil berwarna oranye bergaris putih yang hidup di anemon laut. Ikan Napoleon. Ikan Napoleon. Ikan Napoleon adalah ikan besar berwarna cerah dengan benjolan khas di dahinya. Paus bungkuk. Paus bungkuk. Paus bungkuk adalah paus besar yang suka melompat keluar dari air dan bernyanyi di laut. Hiu putih. Hiu putih. Hiu putih adalah hiu besar dan kuat yang dikenal sebagai pemburu cepat di laut. Ikan sapi tanduk panjang. Ikan sapi tanduk panjang. Ikan sapi tanduk panjang adalah ikan berbentuk unik dengan 2 tanduk panjang di kepalanya. Ikan salmon. Ikan salmon. Ikan salmon adalah ikan yang lahir di sungai, lalu hidup di laut, dan kembali ke sungai untuk bertelur. Ikan kakap. Ikan kakap. Ikan kakap adalah ikan laut yang kuat dan sering hidup di sekitar terumbu karang. Ikan buntal. Ikan buntal. Ikan buntal adalah ikan yang bisa menggembungkan tubuhnya saat merasa terancam. Ikan barakuda. Ikan barakuda. Ikan barakuda adalah ikan laut panjang dan cepat dengan gigi tajam untuk menangkap mangsa. Bulu babi. Bulu babi. Bulu babi adalah hewan laut berduri tajam yang hidup di dasar laut atau di antara karang. Udang. Udang. Udang adalah hewan laut kecil yang berenang cepat dan hidup di dasar air. Hiu rubah. Hiu rubah. Hiu rubah adalah hiu dengan ekor panjang seperti cambuk yang digunakan untuk menangkap mangsa. Teripang. Teripang. Teripang adalah hewan laut berbentuk silinder yang berjalan pelan di dasar laut. Kuda laut. Kuda laut. Kuda laut adalah ikan kecil yang berenang tegak dan kepalanya mirip kuda. Ikan mola. Ikan mola. Ikan mola adalah ikan laut besar berbentuk bulat pipih yang sering berenang dekat permukaan air. Ular laut. Ular laut. Ular laut
adalah hewan laut berbisa yang pandai berenang dan hidup di perairan hangat. Kelomang. Kelomang adalah hewan kecil yang membawa cangkang bekas sebagai rumahnya. Ikan halibut. Ikan halibut adalah ikan pipih besar yang hidup di dasar laut dan pandai berkamuflase. Parimanta. Parimanta adalah ikan laut besar bersirip lebar yang tampak seperti terbang di dalam air. Belut morai. Belut morai adalah belut laut bergigi tajam yang suka bersembunyi di celah batu karang. Ikan kakatua. Ikan kakatua adalah ikan berwarna cerah dengan mulut mirip paruh burung kakatua. Ikan layar. Ikan layar adalah ikan laut cepat dengan sirip punggung besar seperti layar kapal. Kerang ratu. Kerang ratu adalah kerang besar yang memiliki cangkang indah dan sering ditemukan di laut dangkal. Cumi-cumi adalah hewan laut yang bisa menyemprotkan tinta untuk melindungi diri. Singa laut adalah hewan laut cerdas yang pandai berenang dan suka berjemur di atas batu. Ikan gobi adalah ikan kecil yang suka bersembunyi di pasir atau celah karang. Petualangan bawah laut kita hari ini luar biasa ya. Kita sudah bertemu banyak hewan laut. Jangan lupa klik like dan subscribe agar bisa ikut petualangan selanjutnya bersama kami. Sampai jumpa teman kecil.